Үтүө күнүнэн, мин аатым Кузьмина Сайаана, Таатта улууһун Туора Күөл орто оскуолатын уҥуоҕун биирдис кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин үлэм аата Мария Николаевна Андросова-Ионова саха дьахтара хат сылдьар кэмин туһунан чинчийбит бэлиэтээһиннэрэ билиҥҥи олоххо суолтата. Ыал буолуу, олох олоруу, оҕо төрөтүү, оонньуу-көр буолбатах. Киһи анала норуот инники дьылҕата, кэлэр кэскилэ буолар. Саха бастакы үөрэхтээх дьахтара, олоҥхоһут, фольклорист, учуонай-чинчийээччи Андросова Ионова үйэтин тухары үлэлээбит үлэтигэр маннык бэлиэтээһиннэри оҥорбута: бэйэтин олоҕун, оҕо сааһын, ыарахан үлэтин туһунан, билгэ итэҕэл туһунан, ынах сүөһү олоҕун-дьаһаҕын туһунан, саха дьахтара хат сылдьар кэмин харыстанарын, оҕолонорун туһунан. Андросова Ионова оччотооҕу дьахтар хат сылдьар кэмнээҕи кыһалҕаларын тоҕоһолоон бэлиэтээбитэ. Оҕо дьахтар маассабайдык өлүүлэрин суох оҥорууга үлэлэспитэ. Кини саха дьахтара хат сылдьар кэмин туһунан чинчийбит бэлиэтээһиннэрин билиҥҥи олоххо суолтатын ырытыы үлэбит актуальнаһа буолар. Андросова Ионова саха дьахтара хат сылдьар кэмин туһунан чинчийбит бэлиэтээһиннэрэ билиҥҥи олоххо суолтатын үөрэтии, ырытыы үлэбит сыала буолар. Ол сыалбын ситиһээри маннык суруктары туруордум. Андросова Ионова саха дьахтара хат буолар кэмин, хайдах харыстанарын, хайдах төрүүрүн туһунан чинчийбит бэлиэтээһиннэрин аахтым уонна ырыттым. Сөптөөх литератураны хомуйан үөрэттим. Билиҥҥи кэмҥэ саха дьахтара хат буолар кэмин, хайдах харыстанарын, хайдах төрүүрүн туһунан үөрэттим. Андросова Ионова саха дьахтара хат сылдьар кэмин туһунан чинчийбит бэлиэтээһиннэрин билиҥҥи кэмҥэ тэҥнээн көрдүм. Уонна кини чинчийбит бэлиэтээһиннэрин билиҥҥи кэмнээҕи олоххо ураты көстүүлэрин, майгыннаһар өрүттэрин, саха омук үгэстэрин үөрэтэн быһаарыахха сөп эбит диэн сабаҕалаатым. Кини бэлиэтээһиннэригэр маннык үгэстэри көрсүөххэ сөп. Холобур, былыр дьахтар төрүөн иннинэ эрдэ тугу да бэлэмнэммэт, аньырҕыыр. Дьахтар төрүүрүгэр мэһэй көрсүбэтин диэн баттаҕын ыһан ытарҕатын киэргэллэрин устар. Оҕоломмут дьахтарга саламаат сиэтэллэр, сыата-ырыта суох ынах миинэ үүттээх чэй иһэрдэллэр. Хат дьахтар булт тэрилигэр чугаһаабат, үрдүнэн хардыылаабат, булт сорох аһын сиэбэт. Олох сайдан медицина күүһүрэн истэҕин аайы, билигин дьахтар хат сылдьар кэмигэр усулуобуйа сөптөөхтүк тэриллэр, бэйэтин көрүнэр-харыстанар, киэн далааһыннаах үлэ ыытыллар. Андросова Ионова саха дьонун кыһалҕалаах олоҕун этинэн-хаанынан билбит, онно өйүн-санаатын ууран, хайдах эрэ көмөлөһөргө, туһалааҕы оҥорорго мэлдьи кыһаллан үлэлээбит саха чаҕылхай дьахтара. Кини оҕо киһи дьоло, норуот кэскилэ буоларын таба өйдөөн маннык үлэни оҥорон хаалларбыта суолталаах. Бу бэлиэтээһинигэр суруллубут өбүгэбит үтүө үгэстэрин билиҥҥи кэмҥэ саха дьахтара тутустаҕына, кини аналын толорон, норуот инникилээх кэскиллээх буолуо дии саныыбын. Мин Андросова Ионова саха дьахтара хат сылдьар кэмин туһунан бэлиэтээһиннэрин билиҥҥи олоххо тэҥнээн көрөн, маннык кинигэ оҥордум. Быйыл оскуоланы бүтэрэн, медицина өттүгэр үөрэххэ киириэхпин баҕарабын. Онно киирэн үлэбин салҕаан ситэрэн, салгыыр, ситэрэр, тэнитэр былааннаахпын. Болҕомтоҕут иһин барҕа махтал.